La PCS, en fait, est une sacrée aventure. En fait, c'est un projet gouvernemental qui pratiquement dure depuis une dizaine d'années. On l'a entamé, en fait, en 2019. Que la PCS d'aujourd'hui, qui se veut une plateforme d'échange dans un contexte logistique, portuaire, en amont et également en aval, à travers les différents moyens de transport maritime. وهذا المجهود الذي قامت به أو قام به مجمع سيربور حقيقة سوف يحقق عدة أهداف اللي ستمكننا إن شاء الله من تبسيط الإجراءات انطلاقا من شحن الباخرة إلى بالموانئ الأجنبية أو بالموانئ الوطنية إلى غاية خروج السلع من الموانئ أو الميناء. Et pour permettre un peu à l'ensemble des usagers d'avoir quand même de la diligence à travailler avec des moyens modernes comme ce qui se fait dans tous les ports voisins et tous les ports européens. هذه المنصة جاءت لتسهيل العمليات على مستوى العمليات اللوجستيكية على مستوى الميناء، يعني تقليص من الوقت معالجة هذه الطلبات، تسهيل عمل إعلام المتعامل يعني في الوقت، يعني في حينه بالباخرة تاعو، بالسلعة تاعو، بوجودها.